Oh, dem say sellotape don dey for market o, because all of us we want to have size 8. This belle must flat. This belle wey don born pikin, e must flat. My people, una welcome to my page o. How una dey na? Make una like the page, una follow. I say make I join them, make I try see whether na lie lie, because una too dey lie for this internet. Dem say who no get money make e go buy waist trainer, make e use sellotape. I say okay, ngwanu. Now I buy sellotape o. You see am so, I buy Vaseline, okay? I come still go get this cling film because I no wan hear story. I no fit just take story. So see as my belle be o. Oh God, e don big. Dem don laugh me, dem don yab me. Dem say the belle too big. I say okay, make I try wetin dem dey talk for this internet. Make I see if e go really, really work. So before I start, you see this Vaseline wey I wan use. So if you no get Vaseline, you actually fit use something like aboniki. E go make the thing hot well well. Na so dem be dey do am that time when this thing first come out, because this thing no be recent thing, e don tey. So you go rub the belle, you go rub am. You see this fat wey no wan comot so, we go rub am o, hey, we go rub am o, hey. Make una see belle o, see person belle. When you don rub am finish, you go come use this cling film. This thing, e show me shege. I no know whether dem send am for village. I say, yeah, me and you, I go dey here today. Na you go tire for me. Na I come dey try, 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 try o, try, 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 try. Una don like the video, una like the video, una follow this page, okay? I come try finally. Hey, oh, this thing come come out, because the thing be say, I no wan put the sellotape for my body just like that, because e fit pain me. And you know say I be soft girl, I no get time for stress. I come start to dey wrap the thing o, because I say this magic wey dem dey talk so, magic body shaper, we go see how e go take go. Now I start to dey wrap o. I dey wrap myself. Oh, we want to package the belle. We want to package the belle. Now we come start to dey wrap, dey go, dey wrap. You know say I don first put Vaseline, so the thing don dey hot. I don dey feel am. So I come dey wrap. This thing wan disgrace itself. No be me wan disgrace. I say I will not be disgraced. Lie, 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 lie. I can never be disgraced. Now I come dey wrap am. You see as I dey wrap am so, if your own never too tey, because e be like say na because this my cellophane e don too tey, that's why the thing dey misbehave like that. So you come wrap am. Oh, I dey wrap am o, make I see whether this belle go go inside. Wahala. Oya na, make we wrap am, na make I wrap am finish. So I come wrap am o, see am. Una dey see am. Dey wrap am dey go. The thing come dey go smoothly. Now I come wrap am, wrap am, wrap am. I say, okay o, I want make every single part of the body, make everywhere wrap, make the fire for burn all the fat inside. Ha, na wa. So I come dey wrap am o, because me, I say I must see to the end of this thing o, whether these people na lie lie dem dey lie or na true na dem dey talk. So as I dey wrap am, make una first just give una this gist if una still dey here. If you wan shop anything online, you wan get original stuff online, make una dey use Jumia. For Jumia, you fit get anything wey you dey look for. Okay, I go put my link for comment section, make una fit go torchlight check anything wey you wan buy for Jumia. So I don wrap this thing finish o. Now I come say, oya, let us use the sellotape, okay? Because na this sellotape now everybody don dey talk say if you use the sellotape, e go give you hourglass shape, e go give you liposuction, e go be like say you go do surgery. I say, okay, no wahala, we don already start the thing. We are going to finish it, okay? So as I don do the sellotape now, I go come start to dey wrap am just the way wey I take use the cling film, only that this time e no go dey directly to my body, and if I wan comot am, e no go pain me, you understand? Ehen. So I come dey wrap am o. I say sellotape o. Dem say sellotape don, how much for sellotape for your area? Na 500 naira na me buy am for my own area. How much dem dey sell for una side? Sellotape be like say e go come scarce now for market, or e go come dear now for market, because all the women na sellotape all of us dey use o. This belle must go, belle must go, belle must go, belle must go. Make una type for comment section, make una let me know where una dey watch this video from. I wan thank everybody wey don watch reach this stage. Thank you very much. The sellotape, this wrapping, the wrapping is wrapping, the wrapping is wrapping. We dey wrap am o. Hey o, we dey package o. Hey, hey. But the thing be say the belle no go inside o. Make I just talk, tell una the truth o. I wrap am, wrap am. I say I no see the difference o. The belle no go inside o. E dey as e dey. Abi these people dey whine Jesus? Dem dey whine us. Dem dey whine us for this internet. Because the belle no go inside o. E just dey kpekem as e dey. I say, okay, make I dey wrap. We don already start the experiment. We go do the experiment reach end. We go see whether all these people for this, all these Facebook celebrities, whether na lie lie, lie lie, truth no dey their mouth, whether dem dey lie give people. So I don wrap am o, as una dey see am, I don wrap am o. The sellotape don even don nearly finish. At this point, I say, okay, make I dey see. But last last, e come still finish. But me, I no see the difference o. I no go lie. The belle dey as e dey o. You know, I think say e go go inside. Maybe this thing na for people wey get this fold. Me, I no too get fold for body. Na this front side just come out gbegem like that. So maybe, I no know. 'Cause to be honest o, me, I no see the difference. So all of una wey dey say e go be like liposuction, e go be like say you go surgery, make una dey fear God. Tummy to be smaller. So they say the original YouTube videos I saw about this thing, like, you have to, like, wait overnight, like, it's not like immediately you begin to see the results. So these people that are saying the tummy will just become flat at once, it's not true, you guys. Don't be deceived. Okay, like and follow this page for more tips and tutorials.